Sound check. Sound check.
apoy yadto ang
sinon karang una kag tukaron, patayon nga ginatipo. Daw pika karang una nga mga pintados, pag-ayon nga mga marka ang kultura na pinasahi kang may kinaiya. Sa paghugpong natong tanan, mahamungayaon nga palaabuton, maangkon! Amoy yadto ang hindi
nay, sagad na di katuka agkahig ya binulad ko nga mais. Siguro, nanamitan ta nagaakon nga mais. Pow, pow, pow! Daw no tinawan mo kinang mais mo? Mas manamit kang manam akong mais ganimo eh. Pasi, gusto mo tistingan? Kasyo! Katsong, pinalangga ko nga bata. Abi, hampalit ang asawa mo nga, mas manamit akon nga mais. Kadyong, di ba palangga mo ako? Hindi pala, mas mananam akong mais. Tinawi ang mais, katinado. Baw, perte ka na nam. Ayapaw, perte ka tamis. Wa gid kita dapat awayan. Hay parehas gid nga mananam kag matamis ang inyong nga mais. Basta sa Pasi, ang mais mananam kag matamis. Silon nga mais, mananam kag matamis. Together, Let us bring Passi City to its greater heights. Avance Pasi! Triposalo! Amuyado ang performance sang Tribo Salam! of Sal-an High School. Gani kung gusto nin
Ulan, mga maunlay, Pintados de Pasi, abante, abante. Pula, pula! Pintados, Pintados de Pasi, Pintados, Pintados, Pintados de Pasi, Pintados, Pintados, Pintados de Pasi, Pintados, Pintados, Pintados de Pasi, Pintados de Pasi, abante. Amuyadto ang pagpasundayag, ang masanag pagpasundayag kang tribo Pula-Pula from Mapula National High School. Sa liwat, isa ka matunog-tunog nga pagpamalakpak sa tribo Pula-Pula! Of course, sa pagpanguna man kang andang tribe manager, we have Sir Joel Pacheo. As
Kuyadto ang pagpamunga kang kasagingan kang taga-sidlangan, partner. Gwapa-gwapa nga saging kag puso. Ya aton nga nakitaan. So once again, matunog nga pagpamalakpak sa tribo taga-sidlangan! Of Manit Integrated School sa pagpanguna kang the tribe manager, Dr. Julius Stepanes. And of course, Assistant Tribe Manager, Honorable Jeanette S. Dalipe, nga diagid sa atubang partner. Full support sa anang nga tribo. Choreographer, Joem P. Hunsan. Artistic Director, Peter D. Joscos. Dance Master, Ramel Fernandez. Musical Director, Ivan A. Ligada. Assistant Musical Directors, Radmir John Estrella and Jairo Jake Naharilla. Production Designer, Tattoo Artist, Meldrick Opa. Ha? ¿Qué lugar? Ah, Pasi! Ah, Pasi.
sa makamis nga tubo. Kagkabisan ka mga pasinhon, mahimo nga syudad ang Pasi. Kag bilang paghanungdo sa mga pintados nga maway, kagkatahom, kakulturang, kapagtato, gintukod, kag padayon, nga ginasilibra ang Pintados De Pasi Festival! Pintados De Pasi! Amoy yadto ang school. Hello, so. Akon ikaw ginasugo para mga sawa doon. Kag subliun ang akong trono. Oo, amay. Ako nga pati yun ang imo ginahambal.
Hindi ikaw magdiritso. Why wala ikaw kamaan nga mari itatusag tunan mo? Garing, may mission ako nga dapat tapuson. Yung mahambal ko lang, halong ginikaw sa mga makita mo nga nagapakuno-kuno!
Pintados